Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali diucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran Tuhan dan Tuhan pada malam ini. Dan pada malam ini marilah kita bersama mendengar ilmu yang akan disampaikan oleh Tuhan Guru kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya marilah kita ucap berbanyak-banyak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana telah menemukan kita pada malam ini. Kedatangan saya kemari bukanlah bertujuan untuk berceramah, melainkan hanya untuk mengunjungi sahabat saya, seorang guru makrifat yang telah mengorbankan jiwa dan raganya demi ilmu ini. Tapi apakah daya, segala-galanya milik Allah. Ada kala diberi pinjam itu sehingga ke akhir hayat, ada kalanya diberi pinjam hanya sekejap. Jadi di atas kesihatan beliau yang tidak mengizinkan, maka kedatangan saya pada hari ini semata-mata untuk mengunjungi beliau. Katanya beliau kurang sihat. Inilah tanda persahabatan, ukhuwah dalam kita berilmu makrifat. Sebagaimana Rasulullah memperkhabarkan kepada Nabi Musa, "Ya Musa, sesungguhnya aku sakit." Nabi Musa tak faham, mana mungkin Allah sakit. "Ya Musa, aku sakit ya Musa." Sebanyak 3 kali tidak difahami oleh Nabi Musa. Lalu Allah memperkhabarkan, "Sesungguhnya jiran sebelah kamu sakit. Seandainya kau melihat jiran kau sakit, seumpama kamu mengunjungi aku sakit." Jadi barang siapa menghormati orang mati, artinya orang itu menghormati. Atas dasar itu, marilah pada malam ini kita menghormati sahabat-sahabat kita yang sakit, sahabat-sahabat kita yang meninggal. Itu makanya kita berpakat sesama sahabat untuk mengunjungi Tuan Guru Haji Nordin. Mudah-mudahan dengan kedatangan kita, Allah Subhanahu Wa Taala memberkati beliau, memberi akan kesihatan, pulih sebagaimana sedia. Anda dikasih sekalian, saya tidak nak ceramah pada malam ini. Kunjungan kita kemari untuk memberi semangat kepada Tuan Guru Haji Nordin. Ya, dengan melihat kawan-kawan sahabat-sahabatnya datang, mudah-mudahan beliau lagi bersemangat. Marilah pada malam ini kita berdoa dalam hati masing-masing agar Allah memberi limpah kurnia-Nya. Tak sampai hati juga jikalau saya tidak menyampaikan 1-2 patah ilmu. Apa kata kita benarkan hanya 3 orang saja bertanya. Bertanyalah ilmu yang dalam-dalam, yang tinggi-tinggi, yang hebat-hebat. Kalau masih terbuku di hati, ada kecurigaan, ada was-was pada malam ini, sila kemukakan. Anda yang di belakang minta rapat ke depan semua. Tidak mau saya tengok ada jurang biarpun 1 inci. Ke depan semua. Semua yang ke belakang masuk ke depan. Duduk rapat-rapat.
Tidak dibenarkan seorang pun duduk di belakang. Nak depan. Duduk rapat-rapat. Baik. Setiap ceramah saya dibenarkan rakam. Ilmu ini bukan ilmu sembunyi-sembunyi, bukan ilmu sorok-sorok, bukan ilmu tapuk-tapuk. Kenapa nak sorok je kalau ilmu ini benar? Jadi rakam supaya ada bukti. Ini ilmu yang hak. Rakamlah, sebarlah, tunjuklah kepada sesiapa saja. Kalau mereka mengatakan sesat salah, tunjukkan mana yang benar. Jadi dibenarkan rakam, disiar ke merata tempat. Ilmu kita bukan sembunyi-sembunyi, sorok-sorok, bukan ilmu tapuk-tapuk. Ilmu sorok-sorok itu ilmu sesat. Kalau kita ilmu yang benar, kenapa nak sorok-sorok? Baik, sila kemukakan soalan. Hanya dibenarkan 3 soalan. Yang tinggi-tinggi, yang besar-besar, yang hebat-hebat. Silakan Ananda. Ini aku ambil dari pada ayat tadi juga punya. Cuma aku nak minta explain lah. Jika engkau datang kepadaku dengan membawa amal ibadah, maka amal ibadahmu akan kuhisap, akan kuhitung, akan kujumlah. Jika engkau datang kepadaku dengan membawa ilmu, maka akan berhujah denganmu. Jika engkau datang kepadaku dengan makrifat, maka aku akan persoalankan sejauh mana engkau mengenalku. Dan jika engkau datang kepadaku dengan aku, itu urusanku. Bagaimana kita nak membawa Allah ya? Baik. Dengar sini baik-baik. Ada telefon rakam, setajam-tajam ingatan, sekabur-kabur tulisan. Sekalipun tulisan itu kabur, kita boleh masih melihatnya. Tapi jika kita lupa, maka rakamlah. Baik. Pertanyaannya begini. Muslimin-muslimat, para pendengar muslimat sekalian yang mendengar secara langsung maupun yang mendengar melalui rakaman 50 tahun yang akan datang. Kita hidup pasti akan menemuinya mati. Entah esok, entah lusa. Sudah tentu kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bagaimana untuk kita sampai kepada Allah? Soalannya di sini, bagaimana untuk kita sampai kepada Allah? Hadis dan firman mengatakan, barang siapa datang berjumpa aku membawa ibadah. Barang siapa datang bawa ibadah berjumpa Allah, tidak akan sekali-kali bertemu Allah. Akan dihitung, dihisap, dijumlah, dikira akan ibadahmu. Berapa banyak sangat ibadah kamu yang boleh kamu bawa untuk berjumpa. Bagaimana ibadahmu akan dihitung, dihisap. Ibadah pertama yang ditanya iaitu solat. Kalau tak betul solatmu, tidak akan dihitung, dihisap, dikira, tidak akan dijumlah ibadah-ibadah yang lain. Apakah sudah betul solatmu? Apakah sudah betul solatmu? Solat bertujuan untuk ingat kepada Allah. Sebelum kamu ingat kepada Allah, apakah pernah kamu mengenal Allah? Kalau kamu tak pernah mengenal Allah, mustahil kamu boleh ingat kepada Allah. Jikalau kamu tidak ingat kepada Allah, sembahyang kamu sembahnya siapa? Allah bukan nama. Allah yang kita sebut itu bukan Allah. Itu suara, itu bibir mulut, itu lidah, itu halkum. Allah bukan mulut, Allah bukan suara, Allah bukan halkum. Mana Allah?
Bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah kita kenal? Bolehkah kamu ingat kepada sahabat yang belum pernah kamu kenal? Jawab. Boleh. Jangan bercakap yang di belakang. Saya tak kenal siapa yang bercakap. Bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah kamu kenal? Begitu juga Allah. Macam mana kamu boleh ingat kepada Allah kalau belum kamu mengenal Allah? Kamu tidak akan sekali-kali berjumpa Allah dengan membawa ibadah. Begitu juga kamu tidak akan boleh bertemu Allah sekalipun kamu membawa ilmu. Allah akan tanya sebanyak mana ilmumu, setinggi mana ilmumu. Bawa makrifat juga. Tak boleh berjumpa Allah sekalipun kamu belajar bawa ilmu makrifat. Allah akan tanya makrifat kamu. Makrifat artinya mengenal. Makrifatullah artinya mengenal Allah. Allah akan soal kita, makrifat kamu sampai ke tangga mana. Tak boleh berjumpa Allah untuk bawa ibadah. Tak boleh berjumpa Allah dengan bawa ilmu. Tak boleh berjumpa Allah dengan bawa makrifat. Jadi nak bawa apa untuk bertemu Allah? Jawapannya, hendaklah kamu bawa Allah itu sendiri. Barulah boleh bertemu Allah. Jangan bawa jasad, jangan bawa harta, jangan bawa anak isteri, jangan bawa ilmu, jangan bawa ibadah, jangan bawa makrifat. Kamu tidak akan sekali-kali berjumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Dan siapa nak bertemu Allah, berjumpa Allah, bawalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi persoalannya, apakah sudah kamu mengenal Allah? Ini soalan sudah saya jawab. Untuk berjumpa Allah, bawa siapa? Bawa Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jawapannya. Jadi, sungguh pun saya menjawab persoalan yang timbul sesudahnya. Apakah sudah kamu mengenal Allah? Kalau kamu tidak mengenal Allah, bagaimana mungkin untuk membawa Allah? Itu saja. Lagi dua soalan. Silakan. Saya ada mendengar beberapa orang guru mengatakan kenali siapa nama diri kamu yang Allah bagi sejak dia mencipta roh. Di laut tertulis nama diri kamu, yaitu di Lauh Mahfuz. Barulah kamu benar telah diizinkan. Selagi masih tidak dapat nama diri sendiri, yaitu nama batin, kamu belum lagi tamat hakikat. Bagaimana bagaimana? Baik. Muslimin muslimat, para pendengar iman sekalian, soalannya bukan nama yang kita nak kenal. Apa ada pada nama? Sebut harimau, bukan pun harimau ada sini. Nama tak boleh memberi bekas. Kita tulis nama kaya. Adakah kita banyak duit? Yang nak suruh dikenal itu bukan nama. Yang nak suruh kita kenal itu diri sendiri. Bukan Syafi'i, bukan Usman, bukan Rahman. Yang aku suruh kenal itu iaitu diri kamu sendiri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Arafa rabbahu fasadar jasad. Barang siapa mengenal diri, maka kenalah kamu akan Allah. Barang siapa mengenal Allah, fasadar jasad. Binasalah jasad. Jadi jalan ketua
kaedah cara untuk mengenal Allah, iaitu dengan apa? Dengan mengenal diri sendiri. Barang siapa tak pernah mengenal diri, kamu pasti tidak akan mengenal Allah. Man arafa nafsahu, barang siapa mengenal diri, fakat arafa rabbah. Arafa rabbahu fasada jasad. Barang siapa mengenal diri, pasti mengenal Allah. Barang siapa mengenal Allah, maka binasalah akan jasad. Jadi sebelum kita bicara tentang mengenal Allah, kita kena mengenal diri kita sendiri. Mana diri kita sendiri? Baik, Anda Dafiq, bangun. Nama siapa? Taufik. Nama Taufik. Mana Taufik? Tunjuk. Itu dada. Mana Taufik? Itu tangan. Mana Taufik? Seluruh itu anggota tubuh, jasad, kulit, tulang, body. Taufik mana? Duduk. Taufik itulah diri sebenar-benar diri. Persoalannya mana Taufik? Barang siapa mengenal Taufik, kenal dia akan dirinya. Barang siapa mengenal dirinya, kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Mana Taufik? Ini bukan Taufik, ini dada, ini tangan, ini mulut, ini kepala, ini tubuh. Taufik mana? Itulah yang hendak kita kenal. Barang siapa mengenal diri, pasti mengenal Allah. Diri umpamanya garam, Allah umpamanya masin. Barang siapa nak mengenal masin, cukup hanya dengan makan garam, masin datang sendiri. Barang siapa nak mengenal manis, makan gula, manis datang sendiri. Barang siapa nak mengenal Allah, mengenal diri, mengenal Allah datang sendiri. Itu makanya cukup dengan hanya mengenal diri, mengenal Allah datang sendiri. Makan gula, manis datang sendiri. Makan garam, masin datang sendiri. Mengenal diri, mengenal Allah datang sendiri. Persoalannya, di manakah diri? Ya, jadi kita jawab soalan, diri bukan nama. Tuhan yang punya nama telah. Tapi mana tahu? Baik. Soalan yang ketiga. Habis. Habis boleh bersoalan. Dah habis? Baik, Anda Datuk. Apa soalan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya saya lebih bersyukur kerana dapat menemukan satu ilmu yang tidak dicari selama ini. Alhamdulillah dapat dengan Anda malam ini dan dengan adik-adik yang bersedia dalam untuk meneruskan paham tentang ilmu agama ini. Kita selalu sebut yang dulu lagi yang moyang kita berdasarkan ini suatu hadis yang marifat untuk mengenal Allah ini, saya rasa yang satu perkara yang harus kita jelaskan. Jadi saya bukan merupakan persoalan yang paling penting itu ialah untuk bagaimana kita menyampaikan ini secara yang berkesan dengan masyarakat pada hari ini. Adalah saya ada sedikit sekali pemahaman tentang Marifatullah tentang mengenal Allah ini, makna satu yang apa saya paham sedikit sekali yang bagaimana kita mematahkan pemahaman kita tentang Islam ini. Bukan soal syariat, berkat adat, tapi dari marifat ini lalu kita
menyebutkan ini, tapi bagaimana kita menerjemahkan dalam diri kita itu satu hal yang apa dikatakan oleh Ayanda tadi itu, saya kira ini yang perlu menjadi amalan untuk disampaikan kepada anak-anak kita. Kita sendiri walaupun kita sudah berusia dalam dengan kalau benda ini tidak disampaikan, dia akan mengangkat martabat misalnya itu. Ya, ini persoalan saya dari masa ke masa dalam pertemuan bukan akan terakhir ini. Ya, saya tidak targetkan akan mencapai daerah insyaAllah satu Jakarta. Saya rasa perlu ditingkatkan satu, mereka saya katakan itu dakwah yang terhebatkan di kalangan umat Islam. Jadi saya kira dari zakat sekalipun kita banyak kehidupan kita yang dimiliki oleh saya kira itu ada. Selain daripada itu memiliki media YouTube, rasa saya itu satu objek yang cukup berkesan. Sebab itu kita di kalangan ahli-ahli yang berkaitan langsung dengan perguruan ini, rasanya kalau boleh itu mohon dengan Ayanda, kalau boleh dia diserahkan sekalipun berkali dalam kelompok besar, namun sekira berkali 5 hingga 10 orang itu bila tajuk itu disampaikan sama ada untuk dengan kita sendiri atau berdasarkan ceramah-ceramah yang disampaikan oleh Ayanda, dan untuk bagaimana kita bisa memahami secara yang lebih berkesan. Sebab rasa saya dalam pemahaman ini rasanya perlu dikupas secara yang kebijakan gitu, yang apa yang sampai secara diterapkan. Saya kira ini saya pandangan dan rasa saya insyaAllah dari masa ke masa, dan mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini akan lebih diberkati oleh Allah SWT. Saya selama ini tidak kecil sudah dengar bab-bab ini, tapi kita tidak temukan pada siapa kita nak dibujuk. Alhamdulillah pada malam ini sudah menjadi kenyataan. InsyaAllah saya rasa dengan malam ini kita akan ramai yang tidak berkeledar tentang ini, kita akan mungkin insyaAllah. Kira kita yang saya perhatikan, jadi saya pada kesempatan ini mengharapkan supaya majlis mufakat ini akan dapat kita tinggalkan dan dari sini malah dan dari tempat kita masing-masing. Dan insyaAllah saya sudah merencanakan kita akan membuat Ayanda satu juga. Malah barangkali kita pun akan buat grup jawatan atau ni hijrah ke Lumpur untuk berkongsi dengan rakan-rakan yang keperluan yang kita. Dan ini satu cara kita untuk memantapkan ilmu Marifatul Ilmu. Jadi saya kira ini saja. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Satu sebagai ketua daerah atau bertugas mungkin berpikir besok digunakan usia yang ada untuk mendapatkan ilmu makrifat di tanah air, insyaAllah. Baik, ada satu lagi pertanyaan. Silakan Tuan. Saya ingat satu soalan saja. Baik. Kita jemput anda panggil duduk depan ni. Ini bekas video kita.
depan. Bawa ke depan. Kalau tadi ambil gambar abang ada. Okey. Masa ceramah Baik, sila beri perhatian dengan siapa pun cakap-cakap. Ya, yang di belakang sana ada, minta beri perhatian ya. Dia tidak akan bercakap selagi tetamu kita bercakap. Ayah menghormati orang yang bercakap. Silalah bercakap, ayah berhenti sekali. Dah? Ada lagi yang mau bercakap? Ayah bagi keluar. Ada lagi? Baik. Begini cara kita nak menuntut ilmu. Macam mana nak barokah ilmunya? Jikalau mata ke lain, telinga ke lain, itu makanya ilmu tak barokah. Ilmu yang barokah itu tengok mulut guru bercakap, tengok mata guru, barulah ilmu itu meresap ke jantung, ke dalam kalbu kita. Baik, satu soalan terakhir. Soalan apa? Bertanyalah yang berat-berat, yang dalam-dalam, yang tinggi-tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi berdasarkan surat Al-Quran yang telah didapati daripada surah Al-Hijr ayat 43 yang berarti, dan sesungguhnya jahanam itu benar-benar tempat yang telah diancam kepada mereka semuanya. Jahanam itu mempunyai 7 pintu dan setiap pintu itu telah diletakkan untuk golongan yang tertentu. Soalan kita, apakah 7 pintu neraka maupun 7 pintu surga ini dimaksudkan dari suluhan ma'rifat? Terima kasih. Baik, dari percakapan ada guru, ada cikgu tadi, Ayanda tak dengar. Jadi mungkin Ayanda bercakap juga, tuan-tuan tak dengar. Dengar jelas tak? Satu speaker itu kurang baik. Dengar ke tidak? Apa dia bergaung ataupun jelas? Kurang jelas ya? Apa bercakap kalau tak dengar? Ayanda pun tak tahu apa dia cakap tadi apa. Dengar tak Ayanda bercakap tadi? Ayanda cakap dengar. Kalau cikgu cakap kurang jelas. Komando, bangun. Macam mana suara Ayanda ini? Jelas.
pendengaran jelasnya ataupun gauman dia. Ada gangguan mungkin ya. Itu makanya Nanda daripada awal lah kita beritahu tak guna kita bermuzakarah kalau ilmunya tak dapat dikutip kerana kawasan kita luas, ya. Speaker juga tidak mengizinkan kita. Jadi bila orang siapa berhajat untuk bertukar pendapat, datanglah ke Syekh. Ya, ya. Kita pergi sampai di sini, sampai ada makan, kita pergi ke Syekh. Di situ aman. Tak payah pakai speaker pun. Ya, kita boleh cerita habis-habisan. Tak ada lagi 3 soalan. Berapa soalan pun boleh. Sekalipun sampai pagi. Okey, untuk dari di sini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.